Risti 9, poti 3, risti 8, ärtu 8. Nali. See õpiku sul hommikul kotti panna, jah? Kus sa tööviik on? Kodus. Tööviik on ka kodus, jah? Emme unustas tööviiku ka kotti panna, jah? Hommikul ta sul ikka trussikud pani jalga, jah? Nali.
võite koju minna, kell kohe lihtsalt. Tõlla mõju üle. Ma olen vara võtta paperit välja ja mine koju. Mõtlesin, et vaataksime täna pellikesi. Võtate vaata paelus vihte. Paelus me s**ta välja ja vaata ise. Võtta need tampoonid kõrvast selle. Nii on tampoonid. Võtta siin on siis kehkra... Õpetaja, kas teile meeldivad lapsed? Suur poiss on nagu kärvalt ka. Meeldivad lapsed, tal on igasugused noore nemas. Mõistlik. Õpetaja, kas ma perioodi hindi on kolme kätte? Nii palju, kui see õpet. No, mõtlen, et tutvustaksin teile siis Aarilitu kõige puravõttu. Noh, soilus mõtled. Peal on kõva kõva. Mis sa teis on? Mis sa kõige? Soilus mõtled. Aarilitu kõige puravõttu. Tugev jalg, võimas. Küsimus on. Mis see esimese maa? Soilus. Teine. Lutterus. Lutterus. Okei. Palju oli peos tabil ja... Peos õige selline. Marineerine. See on... Soilus, Lutterus. Mis teine sõna? Lutterus. Esimene. Soilus. Jah, aitav lovast. On veel küsimus. Soilus. Ma olin ka nii hea õpetaja. Okei, no võites minna, et kohtume patsapakki seal. Tänaks kõik. Misäge sõnaks? Mis teil on suveplaanid? Mäletan väga hästi, mis teil olid suveplaanid.
et kaks minutit korrake ja siis ma panen puud ühed ja siis alustame. No, alustame. Чего? Ты что, сегодня нужен? Летом. Что ты будешь делать летом? Летом я был. Нет, не был, но тынись. Но следующий это лето, ну. No, midagi nii mõssõi. Jaa, tavai teelad kubatsa. Need teelad, te puujad kubatsa. Nii tunne. Tjuisi nii, te tavai, jesio. No, etom ja paidu, et õli sumev. Ja tože... Мытля Михкель, что ты? Ну, я хочу много спать, читать книги, может быть, перед лес. Михкель, ты просто ангел. Спасибо, Тонис. Но смотри, Михкель, всегда все делает. А ты, Михкель, просто ангел. Я пойду делать тем копия, тем дальше тематика. И тогда Тома. Почему изучай на теннис? Смотри! Прямо. Учиться! Это смотри, это родительный падеж. Смотри, родительный падеж, это... Клуб, это... Что делать, а? Митя просто angel. Смотри. Учиться это уэсти рутюр конозюр, это тулеп кошка. И вас кошка. Как ты не понимаешь? Я не понимаю. Autos. Mitä mitä? No mä. Paneme paika posti. Okei. Hakkame liikuma siit. Läheme siit ristmikust vasakule. Suunaga või? Kes läheb ilma suunata ristmikule? Kui sa sõidad otse, kas näitad suunda? Ei näita, kui sa oled vasakule, kas sa näitad suunda? Jah. No siis näita suunda. Vasakule. Kurrat. Laps oli tee peal, väike laps on tee peal. Sa vaatad ka ringi või? Peeglis sa vaatasid või? Jah. Ei näinud, et oleks vaadanud. Ja me edasi.
ristmikust. Mis märks on? Mis märks on seal? Anna teed. Anna teed! Mida sina tegid? Kas andsid teed? No, ma mõtlesin, ma jõuan läbi. Mõtlesin, et jõud läbi. Teeme siin vahetuse. Kohe põrgu põhki, seal tuleb parema kriigli ala. Ja siis lähme sealt vasakule kohe. Väga, väga, väga tuli. Möödumine suunaga. Väga hea. Talle teate kuulda. Mis läheb nullist sajani? Ühe sekundiga. Ei tea. No ma järge. Mis läheb? Rakett. No... Kepard. Kepard, siiski... Rakett, no võib olla, läheb, jah. Või no ikka Ameerika sõjavägi, siis kindlasti... Aga ei tea vastust. No, ei tea. Sauna ka. No, väga hea. Läheme sealt... Rismikus paremale, teeme möödumise. Siis peatume, teeme peatumise. Ja siis teeme vahetus uuesti. Suunaga. Pööre teise käiguga. Väga hea, jääme siin seisma. Nii, teeme vahetus. Ja nii, sa praegu sõitab pikka aega. Sõttu veel kõigri, siis lähme linna. No hea, lõpus on. Ega siin palju enam teha põlen. Krister vajab natuke harjutamist. Muidu päris hea juba. Lähme otsa siit. Oi, kala. Ma tean seda meest küll. Andsid tegin talle load ka. No jah. Üks tuttav mul tahtis küsida. Et kas peaks ostma Toyota Corolla? Või siis selle uue Audi? Ma ei tea. No mis ta arvad? Ma arvan, et Audi on ikka parem. Audi jah. Mis arvan sama? Okei. Jääme siin seisma tänaseks vist. Tänaseks on vist kõik. Väga tubli. Oleme siis ajad kirja ja siis järgmine kord läheme linna. Seal näitame neid trikikohti ja vaatame, mis saab. Hästi, lähme! Nii palju, kui sa lõpetad.
Ma ei saa, no okei.